ажәеинраалақәа анҳарҭалак ашкол аҿы, сажәеинраала ихызҩаалон, ихҩааланы, нас ачаиҿыхра ҳцар акәын. Хымԥада ачаиҿыхра, аколхоз иаламзи, аколхоз, арҭ абыргцәа ачаи аҟәшәара изыманшәалаӡомызт. Ҳарҭ ахәыҷқәа, ҳбыргцәа иаҳа ҳазыманшәалон. Убри аҟынтә, убри ачаи, саҳәшьеи ҳабгьы, ҳара ҳҟәаҟәа иқәын. Ҳара ҳакәын иҟазҵоз. Ани аҩны стәаны сурок ҟасҵар уи ируӡомызт. Убри аҟынтә ачаи ахыхра санцо, ани сажәеинраала ихҩааланы исымаз сџьыба иааҭыган, сызнапыкала ачаи ҿысхон, егьи снапала асҟаҵаны саԥхьон. Саб дана, уара, быҩнапык рыла изҿыбымхуеи, ани закәи ибку? Иҭахӡамызт. Убои ишыҟаз? Уи иҟалаз хҭысуп. Нас, ҳәара аҭахума, зегь неины, зегь хьаас иҳамаз абарҭ ахәмарцәа анаауа, уи џьашьатәын, абри иаҳдырбо акәӡам, амни ашьҭахь иҟоу. Аурыс иҳәашьа за кадром. Амни ашьҭахь акәын, зегь амнахь ҳцаны ахәыҷқәа ҳкылԥшны амни ашьҭахь иҟоу абри хьаас иҳаманы, абра даҽакы ыҟоушәа, даҽа бзиараӡак ҳара арахь ҳашҟа ицәыррымгаӡакәа амнахь иҟоушәа ҳгәы иаабон, гәрамгарак абас иҳаман. Абри аамҭа ҳаццоит ишцо, аха макьана ҳахькылнаго, ҳахьнанаго еилкааны иҳамаӡам, аиашазы. Политтехнологиақәа убасҟак иӷәӷәахеит, урҭ шамахамзар ирылымшо аҟаӡам. Аҳәынҭқаррақәа еиларыжьуеит, еиҳа абла иабеит, ажәларқәа еиларыжьуеит, аҳәынҭқаррақәа еиларыжьуеит. Аԥсуара урҭ рҿаԥхьа имчыдахеит. Имчыдахеит. Аха ҳара иҳауит ашанс, ҳхатәы ҳәынҭқарра. Ҳхатәы ҳәынҭқарра ишахәҭоу еиԥш иаҳзеиҿкаар, иҳалшоит ҳара ҳажәлар реиқәырхара, ҳара ҳкультура аиқәырхара, ҳбызшәа аиқәырхара. Ара аԥсуара, ҳәарада, уи кажьшьа ҳамаӡам, избанзар, ишуҳәаз еиԥш, ҳшьа-ҳда иалалахьеит. Аха убригьы иҟалап шьҭа иаамҭазар, ишахәҭоу еиԥш иҭҵааны ацәыргара. Недра Абхазии богаты полезными ископаемыми. У горы Лашкандар вырос шахтёрский город Ткварчели. Тҟәарчал еиланхон милаҭ рацәала ауаа. Нас урҭ Очамчыраагьы реиԥшмызт, Гәдоуҭаагьы реиԥшмызт, Аҟәаагьы реиԥшмызт. Урҭ дара ирыман дара реидгылара, рыбзиабара даҽакын. Ақалақь аҿы инхоз еиҳараҩык аус ахьыруаз ма ашахтаҿ акәын, ма ҩ-зауадк игылаз рҿы акәын. Ашахтахь ицоз ауаа еиҳа абри гәыблыла ирзыҟан. Избанзар, иахьа дҭалеит ашахта, аус иуеит, аха дызҭыҵуа, дызҭымҵуа иаргьы издырам, аӡәгьы издырам. Са исгәалашәоит, абри Тҟәарчал сааҭ акынӡа ҳәа ультиматум анаҳзаҟарҵаз. Хаҵак ҳгәылара дынхон, даара паника бзиа ибон, дааин, ҳақәҵроуп, шәықәҵроуп, ахәыҷқәа змоу зегь шәықәҵ рҳәан, сара схәыҷӡагәышьамызт, аха агәылацәа снарылагәаны саргьы сдәықәырҵеит, ашьхарахь шәца рҳәеит. Ҷкәынак Харчлаа Мурман ҳәа дҭахеит аибашьра ашьҭахь. Машьынала дыҭхәаауа дҳашьҭан, шәабацо, шәабацо, дыҩнхаан, Тҟәарчал аӡәы игарангьы иаӡам, шәгьежьы шәыҩныҟақәа рахь ҳәа. Убри ахаан исхашҭӡом, ҳгьежьит, уаҳа убри аҽны инаркны сара гәыкашәаракгьы смоуит. Ҳажәла ҳхьышьҭра ахьынтәиаауа азыҳәан рацәак уиаҟара уеизгьы-уеизгьы информациа сымаӡам. Уиаҟара иаҳмаҳаӡеит ҳаиҳабацәа рҟынтәи. Сара саб дысгәалашәаӡом, лассы дыԥсит. 47, 46 шықәса рзыҳәан амла акраҟан, убригьы исгәалашәоит, исхызгеит. Ҳара амлакра уеизгьы-уеизгьы ҳара иаҳнымԥшӡеит. Афатә ҳаман, иҳамамыз ашыла акәын, аԥш акәын акәымзар, егьирахь зегьы ыҟан. Ахшхырҵәы ыҟан, ирацәаны ашәыр ыҟан, ауҭраҭых ыҟан, ачарыц ыҟамызт, аԥшрыц ыҟамызт, убри, ҳәарас иаҭахузеи, убригьы сгәалашәон. Цивилизациа нхабгало, ҳәарас иаҭахузеи, абри аморалтә аламыстә закәанқәа рҽырԥсахуеит. Даҽакала ауаҩытәыҩса ихы мҩаԥиго далагоит. Уажә иаагозар, иара аԥсуаа ҳҟынгьы Нарҭаа репос ҳәа ҳамоуп, ус ами? Аха Нарҭаа репос урҭ аамҭала иҟан, ҭоурыхтә аамҭала фырхацәан. Аха нас иааит даҽа аамҭак, ҭоурыхтә аамҭак, абанҭ рфырхацәара анырцәыӡ. Усҟан ихәмаргахан ахаҵара ирымаз, аетика ирымаз рцәыӡит. Иалшоит убыс еиԥш адәахьынтәи мчык иаҳа иҳахәаргьы ҟалоит. Аҩныҵҟатәи амч аасҭа. Аҩныҵҟатәи амч, ишԥасҳәари, ауаҩы дуашәшәырахар, дычмазаҩхар, аҳақьым дааигоит. Аҳақьым дәахьтәи мчуп. Иаҩныҵҟа аорганизм иамоу амч изымхо дычмазаҩхар, адәахьынтәи дааигоит. Убыс еиԥш џьара акы ҳҭахуп, адәахьынтәиоума, аҩныҵҟантәиоума. Аҳцәа рҿы имкәашоз, имшәыҳәоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ҳаб иԥхьарца аашьҭыхны днатәон, ашәа аҳәара далагон, ҳиркәашон, сан цәгьала иԥшӡаны дкәашон. Ари ас иҟашәҵа, ари ас иҟашәҵа, ҳгәылацәагьы зны-зынла ус рҳәон. Ау, иахьа Герзмаа изеит, ашәаҳәара, акәашара ыҟоуп ара, рҳәон. Уи, нас, аӡӷаб данызҳауа, мчыла, уи ари ҟашәҵароуп, ари ҟашәҵароуп лҳәон сан, нас уи аилыргара, аҩны аилыргара удыруазароуп, ачанах ӡәӡәара, аӡәӡәарақәа, ауанҭарақәа, абри ауанҭара цәгьала исцәымӷын, аха ани ма сҳан илуӡомызт, хаан атвистақәа анкәаша арас иҟаз. Это же вам не лезгинка, а твист. Показываю всё сначала. Носком правой ноги вы давите окурок. Вот так. Оп, оп, оп. Второй окурок. Второй окурок. Вы давите носком левой ноги. А теперь оба окурка вы давите вместе. Акәашарқәа усгьы бзиа иаҳбон, авечерқәа рахь ҳцон ҳҩызцәа ҳара, ҳахәыҷқәамзи, нас ҳазгәаԥхақәоз аҷкәынцәа ҟалалон, ҳрыцкәашон. Арҭ ақырҭцәа аус зуаз ус рҳәон, ари акәашара лылҵӡом, дықәыжәга ҳәа. Аҩны санааилак сҵәыуон. Фазылбеи Ҟәыруа ус иҳәеит, уара дыхәыҷуп, аслух лымоуп, аритм лымоуп, илылҵуа аабап. Усшәа санрыдыркыла, аха арҭ илылҵо аԥсуаа рыдыркылара рҭахӡамызт усгьы-усгьы, илылҵӡом, дықәыжәга рҳәон есқьынгьы. Убри даара сара ихьымӡӷшьаны сыҟан, абри ишԥасҵари, убри дара доказать злаҟасҵари, абарҭ скәашаны, абарҭ идырбаны ишԥаҟалари ҳәа уахгьы-ҽынгьы убри сазхәыцуан. Апартниорцәа дуӡӡақәа сыман сара. Абри Рауф Дасаниа ҳәа иҭахаз аҷкәын, ҳа ҳҿы дкәашон, даара дыҷкәына ԥшӡан, уи ицкәашарагьы даара имариан. Уи нас апартниорцәа рацәаны, Арвелод Тарба, уи дгениальный кәашаҩуп ҳәа дысԥхьаӡоит сара, Арвелод иоума, Фазылбеи Ҟәыруа иоума, Вова Гәыблиа иоума, Руслан Чамагәа сыԥшәма иоума, урҭ апартниорцәа даара, Вианор Ҭарба, Кандид Ҭарба, урҭ даараӡа ирацәаӡаны апартниорцәа бзиақәа, аҟазара дуӡӡа злаз цәгьалаҵәҟьа исыман. Абри Руфик Дасаниа убас акыр ирацәаны ҳаицыкәашон иареи сареи, иара соседскис деиҵбын хәыҷык, дысцәыԥхашьо далагт. Рауф, сҳәеит, сылақәа ухәаԥшылала. Ҳалақәақәа еицәыӡыр, нас апартниор ҳасабла аконтакт ҳауӡом. Усылоухәаԥшыл, усцәыԥхамшьан, асценаҿы сара Маиа сакәӡам. Сазхәыцхьеит уи, аха ааигәоуп саназхәыц, саныҷкәыназ, нас, ус иагьахәҭоуп, усҟан урҭқәа срызхәыцӡомызт, аха саб еицырдыруа аурыс гусар Денис Давыдов ихьӡ алоуп изласиҭаз, избан акәзар, убысҟан иара иажәеинраалақәа дхыхны дрыман. Денис Давыдов ипоезиа убысҟан ишәҟәы даԥхьеит, ипоезиа игәаԥхеит, еиҳарак игәаԥхаз иара иҟазшьа, агусар иҟазшьа, аԥсуа хаҵа иҟазшьа иазааигәаны иԥхьаӡаны, убыс иҟалазар акәхап, уи ани апоезиатә дахьынӡазхәыцыз сыздырам, аха убри, аҳәара цәгьоуп, аха хымԥада убри акы иазҳәан иҟанаҵап уи сара сразҟаҿы аус аузаргьы. Ҳара Тҟәарчал ҳшынхозгьы, уа сасра Кьыршьал Чачхалиа иҿы Аҟәантәи иҩызцәа неиуан. Сара исгәалашәо, Баграт Шьынқәба, Гьаргь Гәлиа, Кәымф Ламиа, Гьаргь Гәыблиа, Шамил Ԥлиа. Саб иҩызцәа убра Тҟәарчал ианнеи, сгәалашәом ишыҟалаз, аха усшәа сгәы иабоит, дыҽхәазшәа, абас, абас, Баграт, уара уажәеинраала сыҷкәын идыруеит ҳәа иҳәеит. Нас егьырҭгьы иаразнак дыркит, уара ахәыҷы даага, дарԥхьеи, дшаԥхьо аабап. Ажәакала, сыркит, ганкахьала ажәеинраала саԥхьар сҭахуп, егьи ганкахьала сыԥхашьоит. Убри аҟнытә астол сынцәыҵалан, иааирума ахы инаркны аҵыхәанӡа астол сшыҵатәаз убыс сырзаԥхьеит, ажәакала. Аԥсшәаҿы исзымдыруаз даара ирацәан. Убри аҟнытә исзеилымкаауаз, исзымдыруаз ажәақәа акы савсӡомызт. Уимоу, иара ахаҭа еилыскаауан, аха иҵегьы ахархәашьақәа ахьамоу еилыскаарц азыҳәан, зҩымҭа еиҭазгоз ауаҩы сиеигӡаӡомызт. Баграт Шьынқәба цәаҳәанҵала «Ацынҵәарах» анеиҭазгоз, усҟан иҟалон абас хәба-фба даҟьа зныкала еилыскаарц исҭахыз ажәақәеи аҭагылазаашьақәеи сиазҵаауан, сиеигӡаӡомызт уи аганахьала. Даараӡа ицәгьан ус азхәыцра мацарагьы абри Есенин иеиҭагара. Ԥсуак, жәеинраалак, уеизгьы-уеизгьы классикаҿы абри аҵла иҿынҵәаауа, аҵла аԥсы ҭаны дацәажәон, егьины атрадициаҿы аԥсуаа иҳамаӡам ҳара. Абри иеиҭоумгаша, аԥсшәахь еиҭамҵуа ҳәа абас иԥхьаӡаны, уацәхьаҵны, абас уацәҟьаланы уццар ада уаҳа даҽа мҩакы амаӡамызшәа ус ами ҳшахәаԥшуа? Аха убри ацас са исҭаххеит, убри сҽаԥысшәап, абри иауам ҳәа ззырыԥхьаӡо, абри гәасҭап ҳәа. Ажәла шамаахынтәааз ихаанагаз, иашаны уи сара хаҭала сашьҭамлаӡацт иара. Сара еиҳа садгылоит абри Кавказ ажәлақәа рҿы аҭыԥ ааннакыло ажәла ҳәа ус исыԥхьаӡоит саргьы. Ҳаныхәмаруаз, еиҳараӡакгьы ҳгәылацәа зегьы аԥсуаа ыҟаӡамызт. Раԥхьаӡа исҵаз абызшәа аурысшәоуп сара. Уи сҭаацәа ишԥагәарымҭоз, сани саби гәарҭон, аха сынду дааит, сынду данааи урысшәала сылԥылеит. Даараӡа убри лгәы иалсит, урысшәала иахысҳәоз, убри инаркны сара саншьцәа рышҟа ақыҭахь сылго далагеит, уброуп аԥсшәа ахьысҵа. Ампахьшьқәа еиуеиԥшым ԥшьҿык змоу, хҿык змоу, ааҿык змоу адунеи аҿы џьаргьы иуԥылаӡом. Уи ҳара аԥсуаа ҷыдала ҳхы иаҳархәоз, ҳара иаҳтәӡоу, зынӡак ҳара иаҳзааигәоу, ҳара иҳамаз маҭәароуп еиҳараӡакгьы. Дара иҟарҵон аԥсуаа. Уи зызкыз, иахьа ус иаҳҳәоит, ачараҿы ирырҭон, рнапы аладырбон, ма алаԥш хыгала аҭаца илхадыршәуан ҳәа. Уи аԥхьа иҵегь иҵауланы абри атрадициа иазку аныҳәарақәа раан рхы идырхәоз ҳәа сгәы иаанагоит уи. Ампахьшьқәа рҿы сара аинтерес сымоуп иара исаны ишыҟарҵоз. Аорнаментқәа ҳахәаԥшуазар, абыржә иаҳҳәап, иаауа аԥсшьаҩцәа иангәарҭалак, Украина еиԥшуп рҳәоит, нас Белоруссиа изааигәоуп рҳәоит, аха ара игәаҭатәуп исны ишыҟаҵоу. Ари раԥхьаӡа ицәырҵыз, иаҳҳәап, Украина иҟоу иара аорнаментқәа, нас Белоруссиаҿы иуԥыло, уи иқәҵны иаауп. Иқәҵаны иҟоу урҭ арахь аамҭала иааскьаганы иаақәо роуп, аҭоурых аҿы усоуп ишыҟоу. Абри хҭыск сгәалашәоит, абас ахәыҷқәа ирацәаны ҳаицуп, 10-ҩык инареиҳаны. Саб иашьа иԥацәа, ҳара ҳтәқәагьы зегьы мтәарак, ҽуаҩык даауеит Ԥақәашьынтәи. Аҽ бзиа дақәтәоуп, иаргьы ибзианы деилаҳәоуп, изецқәа реицырцыруа, ахылԥарчгьы ихоуп, ауапагьы ишәуп. Ахҭырԥа ихәда иакәыршаны ишәыршәыруа даауеит. Дааҳадгылан, уа бзиара шәымази иҳәан, бзиа убеит, бзиала уаабеит ҳҳәеит, ҳаргьы ҳџыхӡа иаԥхьа ҳгылоуп. Шәызтәыда, баба, шәара? Ҳара зегьы абас адруҳәа нана ҳалтәуп ҳҳәеит. Ҳаи, дытҟәацаат, абраҟа лхыҵыма иҳәан, лҽыдасны дцеит. Аҩны сахьааз иласҳәеит, нана абас иҳәеит ҳәа. Ҳаи, илаҵәыршы днахаат, анцәа ишәизырҳаат ҳәа мҳәаӡакәа, дытҟәацаат, шәан ҳәа шԥеиҳәеи лҳәан, са даара игәхьаалгеит. Ус имҳәар акәын аԥсуа хаҵа. Аԥсҭазаараҿы абас абри ауаҩы ихымҩаԥгарагьы ихаакәакәараӡа иҟазар цәгьаӡам. Аха абри 20-40 шықәса рыҩныҵҟа аԥсуаа ҳара ҳаԥсҭазаара уиаҟара угәырӷьартә иҟаӡамызт. Сгәаҿы инхаз Владислав, аҵара ду змаз ауаҩы, аԥсҭазаараҿы аԥышәа змаз, аполитикаҿы аԥышәа змаз, нас ҩныҵҟала даара иӷәӷәаз ауаҩы, дхьаҳәхьачуа, ус лассы иԥуҽуаз дреиуаӡамызт. Иҩныҵҟатәи аԥсҭазаара даара иӷәӷәан, ахаҳә еиԥш иҟан. Иареи ҳареи ажәа еимаҳамкыкәа зегь хааӡа, зегь таташьӡа иҟоуп ҳәа ҳәашьа сымаӡам. Ажәа неимаҳкуазгьы ыҟан, ҳанеицәҳауазгьы ыҟан, ҳабжьы рдуны ҳаицәажәозгьы ыҟан. Аха уи иаҭахын, избанзар, иахьа аус аҿы, насгьы аибашьра аус аҿы, ихьанҭаз аус аҿы, ас ҟауҵар ҟалоит, ас ҟауҵар ҟалоит, убри аҟынтәи абри аимак-аиҿак ҟамлакәа рауӡом. Аха зегь дара роуп, нас ҳазааибаганы абас ҟаҵа ҳәа иаҳҳәоз, шамахамзар, ҳахьымхәит. Абри абас ауп ишаҭаху ҳәа ҳмыӡбеи, убра кәаԥ ақәҳмыргылеи, убри ҳахьымхәкәа ҳцеит аибашьраан. Абра Аҟәа ақалақь уажәы Маиак ҳәа иахьашьҭоу аблаҟны убра ажьира салагеит, убра еизеит асахьаҭыхцәа ирацәаҩны аибашьра ашьҭахь, Владислав Григори-иԥа Арӡынба асахьаҭыхцәа ааизиган, абас, абас шәгәы иҭоу ҳәа дразҵааит. Ҳгәы иҭоу усҟан анапхгаҩыс ара дҳаман Нодар Ҵәыџьба, Оҭар Мацхарашвили. Абас ҳгәы иҭоуп еиҿкааны, абас иҟаҳҵаз, убасҟан дадгылеит иара. Сахьалахәу, сара салахәуп Урыстәыла абџьар ҟазҵо ргәыԥ, убра салахәуп сара. Ирацәаҩны Кавказ иҟарҵо абџьар пату ақәырҵоит. Еиҳау ахәшьара са сзыҳәан иҟаӡам, са саҵкьыс еиҳаны издыруа роуп урҭ ауаа, са саҵкьысгьы еиҳаны кыр шықәса иаҿу, абџьар аҟаҵара иаҿу роуп. Кавказ иҟарҵо абџьар пату ақәырҵоит, избанзар ара ирымоуп дара ирымам. Аамҭа цацыԥхьаӡа хәыҷы-хәыҷла иухашҭуеит, хәыҷы-хәыҷла даҽакала уҟалоит, аха зегь даароуп, ианцәырҵуа акәым. Зны-зынла иугәалашәоит иара. Убри ишыҟалаз, ишаалаз, убри зегьы иугәалашәоит. Нас ухәыцуеит, уи, нас уқәрагьы ҟамло, ахәыҷы, уи даҽакала уазнеиуеит. Усҟаны даҽакала уазнеиуеит. Усҟаны ууаажәлар ухьчароуп, уҭаацәа ухьчароуп, ухәыҷқәа ухьчароуп, хьымӡӷ умгароуп.